Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sonbahar ayındayız. Bugün kış geliyor arkadaşlar. Kartopu oynayacağız. Bu havada güvercinler uçuşarak hayvanların diğer tarafı 45 derecede sıcaklık göstermiyor ama 130 derece yağmur gösteriyor. Bugün kara güvercinimiz uçuyor arkadaşlar bugün. Ama her biri yem veriyor. Bunu yem veriyor arkadaşlar. İleride çocuklarımız var arkadaşlar, bakın. Bu sefer bu çocukların değişik olması gerektiği, bunlar köyün geleneklerine gelen günler arkadaşlar. Gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar koşmadan yağmura düşme pozisyonundayız arkadaşlar bugün. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Bismillah. Yağmur yağıyor. Arkadaşlar, bu yağmur beni var ya atıştırıyor arkadaşlar. Bu yağmur var ya, ıslattırdı bu bizi yağmur. Var ya, bu bizi atıştırdı resmen. İleride traktörümüz var arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi. Bu da traktör, en büyük traktörü, 165 Master Ferguson 165 traktör görünüyor. Traktör kullansınız ya da çocuklar hiçbir yerine kullanmıyor. İnsanları kullandıysanız tavsiye ediyorum. Bu yağmur derecesi çeşmeden akıyor ama borudan su akıyor. Pis bir su akıyor. Elleri yıkamama hiç gerek yok. Çok soğuk oluyor. Çünkü üşüyoruz. Hapşırıyoruz. Alerjimiz oluyor. Buradaki güvercinlerimiz uçmuyor ama denizde arkadaşlar. Yağmur ne kadar gösterirse göstersin. Şimdi bu yağmur derecesine bugün kış ayı gelecek. 1.30'da geliyor. Bakalım kış ayı ne zaman gelecek? Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Sancak bakalım. Güle güle arkadaşlar. Camimizi çekelim arkadaşlar bugün. Arkadaşlar herkese Samsun'da diyen değil de herkese Yakacık Mahallesi'nde kazlarımızın yukarıdan çeşmeden su akıyor ama bence bu çeşmeden su akar gibi benziyor ama deneyeceğiz. Evet, videonun sonuna geldik. Hoşça kalın, iyi günler.